Hello, ani bayasong, jotono no phung kaham. Kha khai no jotono kaham tongmani, hingke ang bo kaham nari. So, friends rok tam khai tong, aboni guri khai tongo. Tamo hinkhe chwng tini Takarjala thanai moini osti baroknani, hinkhe abagwi dati dati bachaui eko aboni guri khai tongo. Aboni bwthairok khai twlangnai. Hinkhe norok nai tongdi tini nani chikonsa vlog. Ang khe kitini buma bai thanai. Nana ani thupi. Ani bokorong se phano torwi tongkha thupi. Kwchango belai kwchango tini dati ma bachakha, ama bo sachai rwkha hwnkhe ba. Dati bachakhe kongrai romung ani hwnkhe abagwi tini khe dati ma bachakha. Lai kisa muthung nagana de ro. Miya satung romani mojiliya. Hinkhe tini kisa horo muthung nagana. Ke ang mwtai khabai kya. Abo khe phat phat samung pai ready wngkha. So, hwnkhe bayasong tabuk ang ready wng paikha. Chamthai bar. Khamchang chamthai kanwi thangnai. Chini traditional dress. So, amo bai o sweater no matching khai chumkha ta. Ke bwkhwnai khala tongkho. Ke tai srapsa tongkhano chwng nogo laisanai ke norok nai tongdi tini nani vlog. Paithak jora ani logi no tongdi ta. तो अभी देखो हम लोग गाड़ी निकलने वाले हैं। Mary hai khe kok sai tongo, Jennifer hai khe. अभी मैं गाड़ी निकलने वाली हूँ। So, friends rok, nahadi ang oro camera tongmani sai simaya, o jaga se camera thepajak, abagwi ayang bwskango screen o nukjagwi tongo. Yes. Ang tabuk ongkhor laikha, o madam no naphaina hinwi phaimani ta, chini madam. Tama tupa sasa lama ba. So friends rok tong, sorry, chwng tabuk sok paikha yang para o, Takarjala o. Beser beser lama naisidi, lama ekdom lagai. Tam khe tong bai. Ih, konari mamui songnai rok. Tamo, tamo vlog khainai tamo biyang thangkha. Tam songkha buko. O mayo. O mayo. Ang bo mami no phai nini simi ang. Maya song. Phaima khamta. Ama se saya khe. Moso khongnai sabo. O moso khongnai sabo. Nogo se awang bwthai khai phaimani. Oro phai bo yogya nahari awang bwthai khadi ni jang. Songbai. Nahari. Tamo? Kobi tamo? Tam saba? O, shopping mall ni som da? Ai, moi nini bokhorok bahai khe khum bar khna, omo original khum da nai da. Ta wapi bai. Wapi bai se borjak bino khum na de. So, friends, Hinkhe chwng tabuk eko ama bai moi hinkhe osti barogwi rwkha, bini mwnai thwima bai kisa kaplai tonglaikha tei eko. Friends rok hwnkhe chwng tabuk nogo thanglaisinai, chini osti barokma rok paikha tabuk. Joto mani. Thangkha do. Ora yang khe naisi de, chini second nayok. Rang roi tong bo rang. Obo bebak rang lamjak. Rang roi tong. Kwrwi. Rwi rwkha.